Jadinya mau ceramah ke tempat Haji Juki apa Juragan Daim nih? Ane mau ceramah di rumah Haji Juki. Oh, iya, Bang. Eh, Jek, mari lo. Anterin Ane ke rumah Juragan Daim. Loh, Bang, katanya Udah sabar, dikit lagi kan buka. Sayang kalau batal. Udah buka aja. Waduh. Beton nangkal pada ngapain? Ini pada pengen makan semangka padahal belum buka. Habisnya haus, Bang. Aduh, jangan dong, sayang. Dikit lagi maghrib ya. Oke? Adek-adek, kalau dilihat-lihat, lagian tuh semangka belum mateng. Gue jadi ingat bicara soal semangka nih. Sebab gue pakarnya bicara soal semangka. Tahu. Semangka yang mateng itu ciri-cirinya dipencet emot, dipukul, nyaring. Oh gitu. Ya iya. Nih, semangka nih. Nah. Boleh aja lo. Nih, Gimana yang mateng gimana? Dipencet emot, dipukul nyaring. Coba. Ya kan? Pak. Ya kan? Wah, saya iya. Bab. Bab, pak, bab, pantong, pantim, pak, dong. Lu gua kayak gendang lu. Adek-adek, sayang, bentar lagi mau buka tuh, lihat udah gelap. Daripada kagak tahan ngelihat semangka, mendingan dengerin cerita Bang Apit. Tul gak? Tul gak? Tul gak? Tul. Nih, Bang Apit punya cerita. Begini ceritanya. Ngek ngek gurik ngek. Gua dulu, apaan lu? Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. ADAP. Undang, Mbak. Gua dulu. Udah, jangan pada berebut. Oh. Yaudah deh, lu sekarang pada cabut ya, biar kagak pada ribut. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mari, Pak. Abang udah pulang, Bang? Umi, hari ini kagak usah masak. Kita sekarang banyak makanan. Makanan dari mana, Bang? Ini dia, dari Haji Juki, Ame Juragan Jaim. Ini dia undangannya. Dua sekaligus? Iya, abang diminta ceramah di dua tempat sekaligus. Coba gimana? Terus, jamnya jam berapa, Bang? Hah? Jamnya bentrok lagi. Aduh, mana sama-sama habis asar lagi. Ya, abang harus memilih salah satunya nih. Gimana, Bang? Masih bingung nih milih undangannya? Iya nih, abang masih bingung. Kira-kira abang ceramah di tempat mana duluan ya? Yang undang duluan aja, Bang. Itu dia, dua-duanya datang undangannya bersama dengan kurirnya. Kamu tahu nggak? Undangan itu datang, kurirnya malah pada ribut. Nah, kalau gitu hati abang sereknya ke tempat yang mana duluan? Serak yang mana ya? Kalau Juragan Daim, dia itu mau kekahan anaknya. Ah, dia mau potong kambing dua. Dia pasti buat sate, sop, sama gulai. Hai. Kalau Haji Juki, selamatan apaan, Bang? Nah, kalau Haji Juki, dia mau naik haji kedua kalinya. Dia mau motong sapi. Pasti bikin rendang sama empal kesukaan abang. Ya udah, kalau gitu ke tempat Haji Juki aja, ya? Iya kagak bisa begitu. Kok kagak bisa sih, Bang? Nih, lu tahu kagak? Kalau Haji Juki itu pelitnya bukan kepalang. Hah? Dia itu ngasih gua cuma Rp450.000. Kagak pernah lempeng gope. Nah, kalau Juragan Daim, dia paling royal. Dia paling banyak ngasih duit. Kalau ngasih ke abang, gope lunas cash. Kalau abang sayang selisih sama duit gocap, nah ke tempat Juragan Daim aja, ya? Nah, lu harus tahu kalau Juragan Daim itu kalau ngundang cuma pelayan, buruh, gembel. Tapi kalau Haji Juki, dia itu kalau ngundang Haji, Ustaz kayak Abah. Ay, jadi bingung, Bang. Sebenarnya masalah bagi Abang tuh soal makanannya, honornya, atau yang datang sih, Bang? Ketiga-tiganya penting untuk kredibilitas Abang sebagai Ustaz. Abang harus menimbang-nimbang mana yang harus didahulukan. Paham? Bang, jadinya mau ceramah ke tempat Haji Juki apa Juragan Daim nih? Ane mau ceramah di rumah Haji Juki. Oh, iya, Bang. Jeng, mari lo. Anterin Ane ke rumah Juragan Daim. Loh, Bang, katanya mau ke tempat Haji Juki. Gimana sih? Iya, Ane pikir bisa lebih untung 50 ke rumah Juragan Daim. Ane berangkat dulu. Iya, Bang. Assalamualaikum. Berangkat, yuk. Kira-kira kalau kita selamatan kekahan di rumah Juragan Daim, ramai kagak? Bagaimana mau rame? Dia itu cuma motong 2 ekor kambing. Nah, yang diundang 300 orang. Waduh. Paling-paling cuma kebagian 3 tusuk sate, sepotong daging gulai, sampai kuahnya sesendok. Apaan sih? Lu muter aja, kita ke rumah Haji Juki aja, oke? Oh, yaudah. Iya. Muter. Mendingan ke sono. Bener sih. Iya. Bang. Kok balik lagi sih? Aduh, aneh lebih afdol ke rumah Haji Juki, ye. Udah tunggu rumah, ayo berangkat. Jack. Jadi kalau kita selamatan di rumah Haji Juki, emang selamatannya lebih rame ya? Bagaimana lebih rame? Dia cuma motong 1 sapi, kecil, kurus. Lagian Haji Juki kan pelit. Paling-paling kita cuma kebagian sepotong daging, campur tulang. Mendingan kita balik aja ke rumah Juragan Daim, ya. Benar. Iya. Yakin? Yakin. Ya udah. Gua mau dapat untung 50-an. Yaudah, yuk. Bang. Kok balik lagi sih? Aduh, aneh lebih afdol dengan Juragan Daim. Banget. Buruan. Bang, tunggu. Apaan sih? Ya, si Abang. Gimana sih jadi ustadz? Kok nggak punya pendirian gitu sih? Gimana umatnya nanti kalau ustadznya bingung? Umatnya bisa linglung deh. Aduh, Mi. Pokoknya sekarang aneh yakin. Yakin gologokin mandamin solikin apa bikin. Hah? Pokoknya aneh sekarang mau ke rumah Haji Juki. Ya, tunggu di sini. Ya, ayo berangkat. Buruan, Jeng. Ayo. Lama banget. Makasih, Pak Haji ya. Terima kasih, Pak Haji. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Haji. Waalaikumsalam, Ustaz. Waduh, masih kosong. Belum digelar tikar. Nunggu aja. Kebetulan sudah selesai, Pak Ustadz. Ceramahnya diambil saya sendiri. Aneh kan sudah haji, jadi ceramahnya aneh yang gantiin, Pak Ustadz. Iya dah kalau begitu. Saya permisi dulu. Baik-baik, Pak Ustadz. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Wah, iya Pak Haji. Ayo mau nanya nih, bagaimana masalah besek sama amplopnya? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Amplopnya buat aneh sendiri. Hitung-hitung pengiritan, Pak Ustadz. Biar aneh bisa naik haji lagi untuk tahun depan. Iya dah, Pak Haji. Kalau gitu, aneh permisi. Oh, baik-baik, Pak Ustadz. Aduh. Ayo, pergi dah buruan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, iya. Warahmatullahi wabarakatuh. Aduh, waduh, rumahnya udah penuh, no.